Eimi finance ma khwa dia sum ke kholna ahin apha su hi hlosom nyu sung bawa hi hlosom nyu zo ting le 8% atunga ni kla do the hi asum zar hi a hi le sanga le sang som ne dei zo zo ni ke koi thewa hi thlasa gi le hlosom li zo le mi za khal ilon mu theiding a hi loan mu theiding ho chu a hi le medical loan business loan educational loan vehicle loan agricultural loan chale housing loan ho a hi loan hi kum ni sung hiding 0.7% bo hiding a hi iham tia bang si pia thinaman nan tu kha zong le Eimi finance in le se do chunga to 3% na pi tha ding a hi tuwa na sumnai chu tu nya na za cha pe pe le ma khwai pi na za ding ham na sumnai pe pe nin na hi nei lo ni khu na hol thelo ni khwa ding in ki khol loizin Eimi finance head office chingkon pang